Eccolo, eccolo! Bravo, Pasqua. Bravo Diego! Bravo! Bravo Mura! Fallo girare, su! Una volta che l'ha presa, gli stai attaccato! Dai, no! Duro, vicino, Giorgio, vicino! Bravo, bravo! Dai, Pipo! Andiamo! Dai, Virtus! Non lo farete mai il gol! Non lo farete mai! Bravo! Vai, Mira! Vai, Mira! Chiudila! Bravo, Lupi! Dai, via! Bravo Gio, bravo! Bravo Gio! Dai ragazzi, con la testa! Siamo qua! Vai, Pippo! Veloci! No, seri, seri. Continua a vedere, dai, via. L'11, l'11! Occhio al 7 di qua! Il 7, oh! Il 7! Il 7! Dai, dai, dai! Prestalo, prestalo. Andiamo! Torna, Gio, torna! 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 Dai! Dai, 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 dai! Dai, andiamo! Dai, Cristian, su, ragazzi! Dai, Pippo! Lancia, lancia, lancia fuori in area! Lancia fuori. Davanti, davanti al tiro, davanti al tiro! Copre, Gino! Dai, Miranda! A l'8, l'8, perché a l'8. Lancia, lancia, Giorgio, lancia! Datti una mano dietro, ragazzi! Dai, Gio, tieni, tieni, Gio! Dai, Gio, movimento! No, non può! Vai, Camillo! Camillo in campo!